Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕттӕм къух бакӕнӕн нӕй. Мӕйӕ фылдӕр адӕм цӕуынц сӕ фӕллад суадзынмӕ. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй сын ацы бынӕттӕ уыдысты хгӕд. Ныр адӕмы цинӕн кӕрон нӕй. Не сфӕлдыстадон къорд цалдӕр фӕлладуадзӕн бынат бабӕрӕг кодта. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Цорионты Ритӕ йӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ пандемийӕйы фӕстӕ фыццаг хатт рацыд горӕты уынгмӕ, уӕлдайдӕр та улӕфӕн бынатмӕ. Фондз мӕйы дӕргъы хӕдзары бадынӕй сфӕлмӕцыд, сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъуыды кодта йӕ бинонты ӕмӕ йӕхи ӕнӕниздзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕм нӕ цыд. Мӕнӕ хачи бон фиццаг хатт рацудан. Ма хъӕбӕр довольный Мӕнӕ сувӕллони хӕццӕ свежий воздухмӕ рауолӕфӕн. Еу фондз мӕй ӕндӕмӕ дӕр нӕ рацудан. Хӕдзари адтӕн. Дзӕбӕх бауолӕфтан. Погода дӕр дзӕбӕх ӕй. Ма рауолӕфтан. Фӕлладуадзӕн бынӕтты бирӕ адӕм фенӕн ис, куыд карджын адӕм, афтӕ ӕрыгӕтты дӕр. Сӕрдыгон бон уӕгъд рӕстӕг сӕйраг парчы ӕмӕ Терчы былгӕрон арвитынӕй хуыздӕр ницы ис. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕхсызгон у, низ кӕй фӕкъаддӕр ӕмӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынмӕ горӕты центрон паркмӕ кӕй цӕуынц, уый. После коронавируса уже месяц. Коронавирусы фӕстӕ фыццаг хатт рацыдыстӕм улӕфынмӕ мӕ хъӕбулы хъӕбулимӕ. Ам ис сывӕллӕттӕн бирӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. У нын тынг цымыдисаг. Аттракционтӕ дӕр кусынц. Иу дзырдӕй, хъӕлдзӕгӕй нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕм бацӕугӕйӕ фенӕн ис сӕрмагонд фыстытӕ хи хъахъхъӕныны тыххӕй. Иу мӕйы бӕрц адӕм сӕ фӕлладуадзынмӕ кӕд рацӕуынц, уӕддӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Айларты Эмилия, Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ.